Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Nymq-mr gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu dawqkawq heudeuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq, daefluf-eu dawqkawq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bihuiq bimanr lar, bimuiq bidzaq lar, nuisar bi of, jawrsar bi ya-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr nuisar of-awr jawrsar yamawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, Miqyaer dawqkawq-anr dzawgeuf-awr narhaq geuf-awq. Nawq-anr nuisar bi of-awr, daef-eu saflar garma-anr sheuqghae-awr, saflar ghaqnaq naqduq-anr sheuqkeuv naeqlaf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 1 lafkhoer-euq garkawv deuq tiqkhaeq dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-aq, poeq-eu cir yawsaw navmaqtser arpoeq khavdzaeq-eu mae. Daefle-euq nan navmaqtser shir-eu nan poeqdzaeq mae. Jaqbyawr lawr-eu nymr navmaqtser tsawrngoer nymr-anr ir-eu muiq mae. Shirnan yawqghaq navluf-anr lof gar daef ngae siqduq taq-eu tsaq mae. Laqkhaq caer-awr uir-eu navmaqtser noeqshaq-eu jeq poeqdzaeq mae. Noeqshaq-eu jeq myavpyawq nyoeq khawf, nuima biganr dzaeqlar-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu nuima, tsawrngoer ngoer-eu nymr-anr jav-awr, aqdzawq argan deuq-euq nuima byawq gha-eu nymr-anr jav-eu mae. Aqdzawq car gar nar-eu navmaqtser, yaqsiq daef gar nar-eu tsaq mae. Aqdzawq argan uir-eu tersar guiqba uqmov cawqbu lafkhoer toevtoev tavtav-aer manrluf-eu aqgan puivdzaq-eu tersar mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqcawq-anr nawq dzaq-eu khoer-aq, aqdzawq argan-euq lawbaer-anr yawqha sarbaf gar dur-eu mae. Lafnmq nmq-eu jeq mr-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu mae. Ardanq bae-eu jeq navmaqtser, arsaq saq-eu jeq muiqdzaeq-awr, nuima huiq-eu jeq navmaqtser, or of-eu jeq muiqdzaeq mae. Nuima paer-eu taqtaeq, nuipaer-euq jawrduq-aq, aqdzawq argan-euq bawrkhanr mae. Aqjeq mirnae, arkhoer-euq aryamq-aq, iqnan navmaqtser maqgar ta laer gardanr maqtsoeq-eu dawq taqngae. Khoerlof-aer aer-eu dawq khoer-aq, tsawrganr anr-eu dawq maqngeur-a. Yaqsiq tsawrganr-aq, arpoeq khav-eu jeqbir mae. Nanrma kharmawr-eu tsawrhaq-anr muiq-eu guiqlanq bifnaeq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, pyurshuir-anr dur-awr, aqdui-anr hawpir nya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-euq saflar-anr, yaqsiq tsawrganr hawpir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mr-euq jeq-anr sharnoeq sher. Aqyawf nae bae nguf taq-eu jeq ngawqdawr nya-eu aqsur jawr taq. Guiqlanq baw ngae laqkhaq caer-awr, guiqlanq doer ngae yaeq caeq caeq-awq. Nyiq jeq luf Miqyaer nae bae-euq mae. Nishawq garkawv siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar yawdaef daef-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq khawf, yawqjeq navluf yamawr kuf haw-euq ma. Dawrcoeni daef-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq yir teq-eu mawr haw-euq ma. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu khaq-eu tsawrhaq yir baw-eu mawr haw-euq ma. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Miqtaf miryir maqsaer, tsawrtav tsawryir maqsaer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, yaqsiq tsawrganr ardzaeq maqbi dzeur ni, yawqhar yawqha maq lavcawv ni daef-awq. Yawhaiq jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, aqdzawq yawkhav-aer maqdzawq ni, shiryamq maqkeuv lar gar yir maqya jir ni daef-awq. Maeqlawv nyiq dzaq maqir dzeur ni yanr-awq. Nawr Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nar, nawqnae noeq-eu jeq mrpyeuf sharpyeuf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ma. Hawpyawq hawr-eu hawkhaeq-anr parhaw sher. Tsawrhaq tiq ghaq na, aqkaqyaq-anr heulof-aer haw-eu mae. Yawqhar yawqha maq lavsav nanr mirnae, nargawr myaq-eu nga. Teu uqtaf, maqmr jaq maqkhawf dawr nanr mirnae, shaq-eu yanq-eu uqtaf, sanqbof khawf maqjaw nanr mirnae laf-eu ga-eu nga laer aer-eu tsaq nga laq? Maqngeur nar, Aqkaqyaq aryamq maqya-euq mirnae saqluf galuf taq laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taq-anr, myavpyawq narmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq laer, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq baq-eu zaqdeuq-anr maqaer, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr maqaer, ghawqshaq gaqnaeq-awr, zaqdeuq khawf tsawrkhav-anr noeqpoeq naeq-awr ghaq bifnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawpyawq hawr-eu hawkhaeq aqjeq ghae-eu aqjox-aer yapar taq. Narhaq sher. Hawpyawq hawr-eu hawkhaeq parnya ni siqnya paq-aer ghae-eu jeq-aq, tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-anr haw-eu tiqjeq, aqcawq-anr haw-eu tiqjeq laer haw-awr, aqcawq-anr dar-eu tiqjeq jav-eu beugar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui aqcawq naeq-aer cawq maqcawq ghoer nya-eu-aq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw ni, yawqha hawkhaeq hawr-eu yawqha-euq maeqshi taef-aer haw-eu gar nae kaq-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui aqcawq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq ghoer mawfnya laer ngeur nar, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae yahaw jawr mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, hawpyawq hawr-eu hawkhaeq aqjox-aer parnya ta. Tiqjeq-aq, yawqha-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr, aqcawq-euq jawrduq-anr jawr-ir khawf, nyiq jeq tiqjeq-aq, haw-eu hawkhaeq-anr haw-awr, yawmuiq dzerdzaq-anr hawdov-awr khageuf-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nuima aqjox-aer taqluf-eu nya laer yawmuiq muiq-aer tsermr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawr aqcawq-anr nawr lawr aqjox-aer mr, aqjox-aer janr te laer narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq yawbae jeq hawpyawq hawr-eu hawkhaeq parnya ni siqnya paq-aer ghae-eu jeq lafkhoer smr jeq jav mae. Nyiq jeq tiqjeq, hawpyawq hawr-eu hawkhaeq aqjox-aer parnya-eu ta laer aer-eu jeq lafkhoer oeq jeq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae garkawv heudeuq-euq lafkhoer taf-eu aqdui siqnya paq-aer ghae-eu, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv sar-ir tiqdeuv dzawgeuf ma. Yawbae jeq hawpyawq hawr-eu hawkhaeq parnya ni siqnya paq-aer ghae-eu jeq smr jeq jav-eu gar, yawbae jeq-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-anr haw-eu tiqjeq hawr-eu, aqcawq-anr haw-eu tiqjeq, aqcawq-anr dar-eu tiqjeq jav-eu beugar mae. Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 36, 40 lafkhoer aer-eu, Paqliqsaer tiq ghaq Yeqsur-anr khawf bidzaq-eu kur-euq mirnae, Yeqsur Paqliqsaer khoerghaq-euq nymr-anr urler-awr khawf jawqjawq-eu mae. Meuq khoermeuq lafkhoer iqbax mrmr-aer daef-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Yeqsur Paqliqsaer khoerghaq-euq nymr-anr khawf dzaqluf-eu yaqmiqzaq khoerghaq yasiq ngae, tsir yawsaw jeq tiqbyan ni danq-eu lo pyur marcaf tiq caf ciq-awr lar-euq mae. Aqyawf Yeqsur-euq narkhan aqkuir dawqpae yawf-awr ngoer-eu mirnae, Yeqsur-euq aqkuir-anr myavbir javdav-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq caerkanr nae aqyawf-euq myavbir Yeqsur-euq aqkuir-anr javdav-euq sifshawr naeq-awr, Yeqsur-euq aqkuir-anr maeqcur cur naeq-awr, tsir yawsaw jeq saevdav naeq-eu mae. Paqliqsaer khoerghaq teu-anr yamawr ngae, aqyawf-euq nuima lafkhoer ciqcurni heulof-aer aerkhoeq luf-eu mae. Tsawrhaq heughaq aqdir aqmar Miqyaer gharduq ngaeqdan luf-eu tsawrhaq ngeur-eu nar, aqyawf-anr toeqciv luf-eu yaqmiqzaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqyawf siqnya taef-a. Yaqmiqzaq teughaq iqbaxzaq mae laer aqyawf siqnya taef-a laer noeqkhoeq luf gar, Yeqsur siqnya-awr, Paqliqsaer khoerghaq-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, Ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq mawf nya laer aerngae, Aer-awq, saqlaq-or laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Aqcawq-anr jirjov par-euq nyiq ghaq jawr mae. Tiq ghaq 500 byav, tiq ghaq 50 byav laer par-euq mae. Aerkhawf, aryamq keuvlar ngae, maqcoeq khofnaeq nya-eu mirnae, yawsanr ghaq byaernaeq-euq mae. Teu nyiq ghaq lafkhoer aqgeu ghaq yawsanr ghaq-anr gaqdzaeq paq-aer ghaenya laer aernaeq ngae, myaqdzaeq-eu ghaq gaqdzaeq taef-a laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawr aer-eu tsaq mae. Heugar durni, iqbax arcuiv taef-aer jav-eu yabuq ir-eu ghaq khawr-eu, ghawqmyani jav-eu yabuq ir-eu ghaq gaqdzaeq mae laer aernaeq-eu mae. Yaqmiqzaq heughaq iqbax ghawqmyani-anr yabuq ir-euq mirnae, Yeqsur-anr gaqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, aqdui aqcawq naeq-aer cawq maqcawq ghoer nya-eu-aq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw nya-eu mirnae, heugar nae kaq ir-eu mae. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 9, 14 lafkhoer aer-eu, Yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer sawr-awr, aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur yawjeq majeq heu khmq jamaeq naeq-eu mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq tiq ghaq khawr-eu Paqliqsaer tiq ghaq laer uqduq tanqnymr-anr le-awr guiqlanq shar ler-euq mae. Paqliqsaer ghaq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq-anr maqdur-eu mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, aqcawq lof-aer maqdur, khoeqdzaq khavdzaq-eu, maqshuif maqdawr-eu, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu heudeuq maqmr. Teu uqtaf, teugar yawfluf-eu kawqtaf-eu tsawrhaq teughaq lof-aer khawf maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, tiqjawr lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu yanr tawq-awr, ngar kharya-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer tserbymr tiqbymr nawq-anr damqluf ma laer shar-eu mae. Kawqtaf-eu khoerghaq nar, arcuiv yawtaw yawf-awr myavpyawq mqpaw maqciq dir peuq-aer noeqshaq duidui-eu mirnae, khanq-anr ter ter-aer, Miqyaer-or, ngar-aq iqbax yaf ma. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq ghofka ir ngae, Paqliqsaer khoerghaq navmaqtser kawqtaf-eu ghaq Miqyaer-euq maeqshi guiqlanq yadzaeq-awr, tsaqdzaeq dawrdzaeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq aqcawq taqhuiq naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui aqcawq naeq-aer yawmuiq-aer cawqcawq ghoer mawfnya laer ngeur-eu nar, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae ya hawdzaw-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 15 yawnyir 36 hawr-eu 41 lafkhoer, Pawrluv, Baqnaqbar, Maqkuv heudeuq Miqyaer gar mr ngae pyeuflar-euq garkawv boftaq-euq mae. Baqnaqbar-aq, Maqkuv-anr par sheuqghae mawf-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv Maqkuv-anr maqpar sheuqghae mawf-a. Aqjeq mirnae, yawbae pov ir ngae pov, Maqkuv arsaq saq ngae keuvni maqcan tae ni, aqyawf tiq ghaq taef-aer ghofhuq lar-euq mirnae, Pawrluv maqpar sheuqghae mawf-a. Teumirnae, Baqnaqbar Maqkuv-anr sheuq-awr tiqpaw, Pawrluv khawf Siqlar-anr sheuq-awr tiqpaw laer ir-euq mae. Garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq, hawpyawq hawr-eu hawkhaeq aqjox-aer parnya ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, yawqha-euq jawrduq-anr nae dov ir-awr, aqcawq-euq jawrduq-anr jawr ir khawf, aqcawq-euq hawkhaeq-anr khawf, 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq Kalizaq bipyeuf lar-eu gharduq, ngar khawf jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq geuf-eu ma. Heugar hawngae, Pawrluv yawqha hawkhaeq-anr maqngeur, aqcawq-euq hawkhaeq-anr haw-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf ngar geuf doe-awr, aqyawfmaf tiqpav na deuq-anr aqjox-aer janr-awr, kakhof paq nga laer khar ghaenya-eu lof-aer laejae doe-euq ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu guiqlanq-anr ngar jir yanya ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq khoerdeuq dawqtawvluf ngar mr-euq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdui khawf Pawrluv lof-aer yawqha khawkhaeq-anr maqhaw ni, aqcawq-euq khawkhaeq-anr nae haw-awr, aqcawq Kalizaq geuflarni yalaejae mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq khawkhaeq-anr hawngae, aqcawq-euq yawmuiq dzerdzaq-anr hawdov-awr khageuf coer-awq. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 42 lafkhoer-eu, Saqmaqliv tsawrhaq Yeqsur-anr janlar-euq Saqmaqliv ma tiq ghaq, Yeqsur-anr tanqpuq-awr, meuq-anr ghof urler-awr, Yeqsur garkawv jamaeq ler ngae, puyaq daeyaq deuq khawf oe-awr, Yeqsur-anr tanqpuq le ngae, aqyawfmaf khawf yamawr jan-eu mae. Aqyawfmaf Saqmaqliv ma-anr aernaeq-eu, Nawr aer-eu mirnae taef-aer ngamaf jan-eu maqngeur. Ngamaf-euq naqbawr aqyawf-euq dawq yagaq-eu mirnae jan-eu ma. Aqyawf-aq, aqdir aqmar mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu garkawv ngamaf siqduq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf aqcawq-euq khawkhaeq-anr haw-awr, aqdui aqcawq naeq-aer jawr nar, aqcawq-euq garkawv siqnya lar-eu lof-aer, Yeqsur Saqmaqliv meuq-anr 2 nan parjawr-awr, Miqyaer dawqkawq maeqnaeq ngae, Saqmaqliv tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha nuima aqjox-aer taqluf nya laer yawmuiq-aer tsermr-awq. Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav shigar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr huiqdui dui-eu tsawrmyanr bif-awr, gordui dui-eu gar ciqnuir naeq-eu mae. Mqmir khawr-eu mir ov keuvni pawqtsuif dawqtawvluf pawqdmq dmq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ciqhuiq taef-a. Aqda Miqyaer khanqsaer javni Yeqsur Kali Sanqpaq mae laer maeqluf tsovluf-eu gur taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq, nawr aqcawq-anr nawr lawr aqjox-aer janr le, aqjox-aer janr-eu laer ghae te laer narhaq-awq. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui-euq ghaq baqduq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu ghaq maqngeur-a. Aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq pirma yawhuiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-a. Aqdui nuima zifdan ni taq-awr, guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi jiv urler kar-eu. Khoergar aqdui khar loq ngae, cawba naeqlaf-eu ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a laer aernaeq laf-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr car dawq car, uqduq tanq aqcawq deuq dawqtawvluf, uqbae mir bae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar baqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawq-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq bif-awr cardawq car. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawq-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq bif-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq bif-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir maqsiq-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar